إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Parmi bann kiksoz ki nou aprann an zeneral, ser frer, ser, kan nou dir doua, kan nou dir doua, nou pe koz li dan term din direkteman. Ou gagn enn parti doua ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam limem linn prononse. Vedir limem linn dir sa bann mo la. Parey kouma ou gagn enn parti doua ki mansione dan Koran. Li koumanse mem par Rabbana. Se pou sa ou pou trouv ena bann personn ki'nn fer bann zefor, zot inn konpil tou bann Rabbana, la mem ki ou gagn enn liv ki apel 40 Rabbana. 40 Rabbana, se kwa? Se 40 ayat Koran ki koumans par Rabbana, linn vinn dan form doua ki ena dan Koran. Donk, de la, se bann invokasion, bann parol ki Allah subhanahu wa ta'ala limem inn amene dan Koran. Answit, kouma nou dir, alhamdulillah, ena sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir. Sa ki doua ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir aster, li vinn an de. Ena enn ki li fer li lor bann sirkonstans. Doua kan rant dan masjid, doua kan sorti dan masjid, doua kan manze, kan bwar, doua twalet, doua, komie doua par la nou kone koumsa. Answit, nou gagn enn doua, sa ki nou demann Allah subhanahu wa ta'ala. Tousala form parti dan doua. Tousala form parti dan doua. Par exanp, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li ansegn nou pou dir, اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والكسل, o Allah, mo sers proteksion avek twa kont latristes, lasagrin, kont pares, li ale mem la. Sa se bann doua ki li ansegn nou. Me, nou dir bien, me, parfwa arive, ser frer, ser, kot ena bann ayat Koran, ki ena bann fraz ki vini ladan, dan form doua. Dan form doua. Kifer? Parski kan ou lir ayat la, sa ki nou dir siyaqul aya, dan kontex ki verse la vini, ena enn profet ki'nn lir sa. Pa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Zame, enn profet d'Allah, wi. Me selman, kot, on dirait, nou bizin konn tir lalinn la, se ki lalwa din inn vini depi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donk, si ena enn lalwa, answit dan bann lepok avan ti ena enn lalwa, nou, nou bizin pran sa ki ena depi leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nou pa get bann avan kouma inn fer. Nou pa get bann avan kouma inn fer. Nou, nou bizin pran lalwa din depi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Si arive, sa ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, li parey kouma bann ki ti avan nou, nou pa pe baz nou lor bann la, nou pe baz nou lor kwa? Lor sa ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Me selman, kouma nou pe dir, dan Koran, ena bann doua ki vini, sa bann doua la, li pa'nn vinn Rabbana direkteman, me selman li vinn depi bann lezot profet, dan bann sitiasion, dan bann evennman, zot demann Allah subhanahu wa ta'ala par sa bann parol la. Or, donk, lakestion se, eski mwa mo gagn drwa pran li kom enn dwa? Sa lakestion se. Nou pran lexanp, kan nou trouv Allah subhanahu wa ta'ala, li explik nou dan soura 3, soura Al-Imran, kan Zakariya alayhis salam, li vinn ver Maryam alayha salam, ki ti ankor tou petit, li trouv manze kot li, li demann li, "Anna laki hadha? Kot to'nn gagn sa, o Maryam?" Qalat, "Huwa min indillah." Li dir, "Sa vinn depi Allah. Inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighayri hisab." Allah subhanahu wa ta'ala donn manze san ki li konte. Kifer li demann li kot li gagn sa manze la? Parski dan sa moman la, sa ler la, sa manze la pa ti ena dan sa landrwa la. Donk, to bizin gagn sa. Pourtan, Zakariya, li enn profet la. Li enn profet. Me par laksion de Maryam alayha salam, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Hunalika da'a Zakariya rabba." Hunalika, on dirait on the spot. Kan sa inn arive, Zakariya fer dua avek so Rab. Li demann Allah subhanahu wa ta'ala, e koumsa mem dan bann lezot verse, par exanp, li dir, "Rabbi habli minas salihin." Sa dua de Ibrahim alayhis salam. "Rabbi habli minas salihin." O Allah, donn mwa parmi bann bon serviter. Kisannla ki fer sa dua la la? Se Ibrahim alayhis salam. Avan la, se Zakariya alayhis salam. Koumsa, komie dua ena dan Koran ki vinn dan kontex depi enn profet? Eski nou, nou kapav fer sa? Larepons, ser frer, ser, letan mo lir ayat la, mo kone se parol Allah ki li'nn amenn parol enn so bann profet ki ti lor later ki finn fer li. Mo lir li antan ki parol Allah dan kontex enn dua, wi, mo gagn drwa fer li si mo tom dan mem sitiasion. Mo gagn drwa fer li. Demin, enn frer, enn ser pa pe gagn zanfan. Ki dua arab ou bizin fer? Pena pou al invant dua. Mazinn Ibrahim alayhis salam, "Rabbi habli minas salihin." O Allah, donn mwa depi bann bon serviter. Parey kouma Ayyub alayhis salam, letan li ti malad, pandan komie tan, de kinzenn dane, 15, 18 an li malad. Li dir, "Rabbi massani ad-durr." O Allah, mo finn touse par enn maler, par enn difikilte, ki ta 15 an, 18 an mo lor lili. "Wa anta arhamur rahimin." O Allah, tomem ki ena plis pitie parmi zot tou. So dua vinn koumsa. So dua vinn koumsa pou li demann Allah gerizon. Be demin mo malad, mo kapav fer sa? Wi, ou kapav fer li. Parski li'nn sort depi enn profet e se enn ayat Koran. Ser frer, ser, fer dua, inshallah, demin mo ena enn interview travay. Depi mo'nn gagn let semenn pase, mo kapav dir ou, manze mo, lexanp sa, hein? Manze mo pe manze. Sa bout la sirtou. Sa lexanp sa. Oubien enn frer vinn avek ou, dir ou koumsa, mo travay mem, mo trase, alhamdulillah. E ou ale kouma gagn let MOA. Pourtan, lane pase, lane avan, zot ti asiz ar mwa la, hein? Apre 2 an ankor, ou dire, bizin pas par li lakoz Covid ki zot pa'nn avoy mwa lane pase. Sinon, tou le lane, mo bizin get zot. Zot tande, ok, pa enn problem. Ou konpran, ou dire, sikolozikman, li fatig latet. La, mo bizin real rod papie sink dernie lane, repran tou sa la, vini reexplike. E parfwa, mo dir, fransman, kan mo ariv laba, mo dire, mwa per zot, mwa. Me ou kone bann la, kouma Imam Shafi'i rahimahullah dir nou, zame to diskit avek enn ignoran. Zame to diskit avek enn ignoran. Li pou ris twa, li pou met twa lor mem level avek li. Par lexperyans de lignorans, li ranvers twa. Li gagne. Parski li enn ignoran dezane, dezane, li. Li ris twa, li fer twa vinn lor mem level avek li. Aster par lexperyans lignorans ki li fer, li gagne. E pou li, la ki li vini. Li vinn enn malin, parski resi ranvers twa. Zame to fer sa. Sa Imam Shafi'i rahimahullah so konsey. Donk pou nou, bannla zot, ou dire ti sou, ti kas, ti zero pwin, apre sa konbien zero, ou dire zot experyanse ladan la. Pe vini ou pe pas dan blender la, pou dir zi ar ou la. Travay la inn fini dir, si so nom ena Muhammad, gete kouma to pou tay li. Si so nom ena Bibi oubien ena enn latwal lor so latet, gete kouma to pou tay li. Fini dir sa. Donk, mwa, aster, mo ale enn ti fre, pa per twa. Mazinn Mousa alayhi salam. Li al devan kisannla? Li al devan Faraon. Kisannla ki Faraon pou lemoman la? Faraon, kan Mousa alayhi salam pe vini, kisannla ki li pe trouv devan li? Mo ti garson ki mo'nn grandi, mo'nn zwe ar li la, la? Non! Mo pe trouv enn pli inportan, selwi ki pe vinn pou ranvers mwa la, parski mo ti fini gagn sa dan mo rev, pou ena enn garson pou vinn detronn mwa, e momem ki'nn grandi li. Pa abitie dir kouma dir enn grandi serpan. Mo'nn gagn li dan tipti, ti bizin fini elimine, mo al sagrin li, e li mem sa. Deziem, Mousa alayhi salam kan pe retourne, apre avwar ki li'nn touy enn kikenn sa. Li ti touy enn kikenn, li bizin kit Lezip ale, apre li'nn re-retourne. Vedir pou li enn kriminel ki pe vini la. Enn kriminel ki pe vini la. Answit, trwaziem, kote santiman, kote santiman, kote lemosion. Kone, kouma nou dir, plito etranze fer ou kiksoz ki fami. Ou pli santi li, wi, non? Kone, letan Mousa alayhi salam pe vini, Faraon pe trouv so letan, so manze, bwar, so kas, mo'nn grandi twa. Azordi to vini, to vinn koz ar mwa la. Ou dire sa regre pou sa ki mo'nn fer pou twa dan tipti la, li manifeste la, wi, non? Aster li Mousa, li kone kouma Faraon pe get li la. Parski Allah subhanahu wa ta'ala fini dir nou dan lot soura, soura Qasas, "Wa jaa min aqsal madinati rajulun yas'a." Enn dimoun vini rapidman dir, "O Mousa, lerwa pe rod twa pou touye, kot to pe ale?" Pa fer sa. Me dan sa moman la, antan ki enn profet, li oblize ale. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala permet nou pou tande dan namaz Isha. Soura 20, soura Taha, Mousa alayhi salam dir, "Rabbi shrah li sadri, wa yassir li amri, wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli." Sa, ou dir enn fason parle, so premie parti. Answit, li dir, "Waj'al li waziran min ahli, Haruna akhi, ushdud bihi amri." Sa, ou dir, li vinn so deziem parti. Answit, li dir, "Kay nusabbihaka kathiran wa nadhkuraka kathira." Nou repran li. Mousa alayhi salam ki dir Allah subhanahu wa ta'ala, sa bout la ki pli inportan pou nou aprann li. Oubien li dan koumansman soura la mem, koumansman soura 20. "Rabbi shrah li sadri." O Allah, ouver mo lestoma. Ouver lestoma, mo'nn deza tande sa. Wi, ou ena rezon. Fouy ankor enn tigit dan latet la. "Rabbi shrah li, alam nashrah laka sadrak." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala ki ti fer, kan li ti ankor tou peti, ti ouver so lestoma. Ouver lestoma, se kwa? Ouver lestoma, ser frer, ser, se pou fer lapersonn, "Rabbi shrah li sadri", pou fer lapersonn gagn lakonpreansion. Kouma nou konn sa? Allah subhanahu wa ta'ala ki dir nou dan soura 6, soura Al-An'am, "Wa man yuridillahu bihi", selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala oule dibien, pou li gagn lakonpreansion de Lislam, de din, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Yashrah sadrahu." Allah subhanahu wa ta'ala ouver so lestoma. E selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala pa oule li konpran din, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Yaj'al sadrahu dayyiqan ka'annahu yas'adu fis sama." Allah subhanahu wa ta'ala ser so lestoma, koumadir li pe mont ver lesiel. Nou kone lor bann atmosferik, et cetera, dan avion. Bon manze, kouma to bon manze, kantite donn twa. Pa servi koumadir dan maryaz sa. Ou konpran tigit? Non. E sa tigit ki donn twa la, to kile tou la, wi non? Me selman kouma aterir, to refin, wi non? Donn twa manze la, to kite. Deziem kout pase, to dir to pale. Ki fer? Parski lestoma la sere, wi non? Lestoma la sere. Sa ki'nn dir nou sa? Allah ki'nn dir nou sa dan sourat 6, sourat An'am. Li dir, selwi ki Allah pa oule li konpran lalwa din, Allah subhanahu wa ta'ala ser so lestoma, ka'annahu yas'adu fis sama, koumadir li pe mont ver lesiel. Donk, premie kiksoz ki Mousa alayhis salam demande, "Rabbi shrah li sadri." Wala, ouver mo lestoma, fer mwa gagn lakonpreansion. Answit, li dir, "Wa yassir li amri." Sa lord ki to'nn donn mwa la, fasilit mwa alor. Kone ki'nn ariv mwa la? Allah donn mwa enn lord. Answit, mo dir limem, fer li pou mwa. E ou kone sa Allah kontan. Sa Allah kontan. Ki li kontan? Li kontan mem li'nn donn twa pou bouz enn montagn, li kone to pa pou kapav. Me selman sa bout ki to retourn ver li la, to dir li, "O Allah, mo pa pou kapav, ed mwa." Sa bout la ki li kontan. Pa kan to pou bouz montagn la. Allah subhanahu wa ta'ala, li kontan kan so serviter lev sa lame la pou demann li. Vedir li kontan kan to fer dwa. Vedir ninport ki kiksoz, aret plas konfians lor tomem. O Allah, ed mwa, bismillah, o Allah, fer mwa fer. Fer li, fer li, fer li vinn dan, mem pou nou met enn lame dan enn lamans. O Allah, ed mwa, bismillah. Vinn sa dimoun koumadir vreman, mo depann zis lor li, san li mo pa kapav fer nanye. Ki li dir? "Wa yassir li amri." E li, get ki lord li pe ale la. Get ki lord li pe ale la. "Rabbi shrah li sadri, wa yassir li amri, wahlul uqdatan min lisani." Lord sa ne ki ena lor mo lalang la. Mousa alayhis salam ti begeye. Me selman li pa begeye lor tou mo. Zis lor premie la. Enn fwa ki li koumans koze, li koze selman. Kifer tou peti, li ti manz enn tam so. Li ti dan kot Faraon mem, ha. Pa pran mesanste sa, hein. Sa inn reste ki so lalang. Mousa alayhis salam ti koumsa. Donk, se pou sa ki li demann, "Wahlul uqdatan." Al-aqd, se enn ne. O Allah, larg sa ne ki ena lor mo lalang la. "Yafqahu qawli", pou zot konpran mo parol. Sa ayat la, kouma li ete sa dwa la, li'nn vinn depi Mousa alayhis salam pou li dir avek Faraon, "Demin ou ena pou al interview. Demin ou ena lexame oral angle. Demin ou ena pou al asiz dan biro Lari Bourbon. Demin ou ena pou al ninport ki plas." "Rabbi shrah li sadri, wa yassir li amri, wahlul uqdatan min lisani, yafqahu qawli." Bismillah, ouver laport, rantre. Ena, ou dir, ou kone ki ou fer aler la, rant dan lapo Mousa, ale pous laport la ouver aster. Rant dan lapo Mousa. Parski ou konn rezilta ki arive apre, wi non? Si ou'nn rant dan lapo Mousa e ou'nn dir parol ki bizin dir, rezilta la bizin tom parey, wi non? Kan ou met masala kalia, li pa pou sort ladob sa. Li bizin sort kalia mem. Ou'nn fini amenn tou ingredian, ou'nn met li la, net met li lor dam trankil, net rant dan lapo Mousa alayhis salam, ser frer ser. Kouma nou finn dir, se enn dwa ki trouv dan soura 20, soura Taha, se parol ki Mousa alayhis salam inn servi kan li finn apros Faraon, apre avwar ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li so laprofesi ek so lord. Ser frer ser, parmi bann kiksoz ki amenn nou vreman, on dire, kouma nou abitie dir li, kone mo enn bon bourzwa, ou kone? Mo enn bon bourzwa. Ki fer? Ofet, gramatin, mo rant an retar, zame li fer remark. Tanto, mo dir ale, mo al enn tigit boner. Dan ler namaz, mo dir, vini so loto. Mo dir, ti res zis pou dir li, be, kit ou dezene la kan ou vini dan gramatin. Zame li fer remark. Kone mo enn bon vwazin. Kone letan ou get mwa, kan mo pe dir ou bon, ou pou remark enn kiksoz. Se kwa? Se tou sa ki mo dir bon, retourn lor insan, bizin ena enn lavantaz pou mwa ladan. Zame mo pou dir ou sa enn bon vwazin pou sa lot la la. Sa mo pa kapav dir ou. Parski mo pa gagn nanye. Mo pa gagn nanye. Mo pou dir ou li enn bon vwazin parski li permet mwa met loto devan so laport kan mo vinn masjid. La mo dir ou li enn bon vwazin. Me pou mo dir ou li enn bon bourzwa ki fer, parski mo tann dir fason ki li fer ek so bann, non, mwa pou dir ou li bon. Parski mwa mo determinn ladjektif bon kan ena mo lavantaz, kan mo profite. Ser frer, ser, kan nou dir lavantaz, oubien fasilite, oubien faver, oubien dan nou lintere, kisannla ki donn nou pli boukou sa bann kiksoz la? San okenn dout, se Allah. Se Allah. Kone, get kouma sa Esha ki nou fek fer la la. Ou kone konbien dimoun lor sa later la la, inn fer sa Esha la boukou pli bien ki nou? Ou kone konbien dimoun inn fer sa Esha la pli sinser ki nou? Inn pli konsantre ki nou? Ou kone konbien inn fer sa la? Ou kone kot nou ete dan ran nou, dan lalis la? Kone ki ran nou ete la? Me selman lefe ki nou fer li an jamaat, Allah subhanahu wa ta'ala ekrir opre de li, koumadir nou fer lamwatie lanwit so namaz. Pa pe koz namaz la, sipa mo pe mazine demin kiler pou al travay, demin ki pou kwi, pankor tir lalis lafwonn. Dan namaz, sa la mo mazine la, hein. Mo imazine demin ena papie accounts, papie de, sa oblize reponn tou kestion sa. Dan namaz mem ki mo pans tou sa la la. Sa apar sa. Me selman lefe ki to fer namaz an jamaat, to gagn sa bonis la, twa. Apre nou pou get namaz la, nou pou dekortik li, nou pou get enn kout bann erer ki to fer ladan. Li dan mo lavantaz sa, wi, non? Kone ki dir sa, mo fini fer lamwatie lanwit namaz la. Gramatin, mo fer Fajr, inshallah, mo gagn lot lamwatie la. Vedir devan Allah, mo fer enn nwit namaz. Enn nwit, enn nwit. Tou sa bann namaz ki mo rate dan zenes la la. Get kouma Allah koumans ranplas tou sa la. Ki mo bizin plis ki sa? Dan mo lavantaz la, wi, non? Me selman, eski mo kapav dir enn bon Allah? Mo ena enn bon Allah, to kone? Sa bout la mo pa resi sote selman. Mo pou dir bann lezot bon, me selman kan mo koz Allah, mo dir li dan leterm de bonte, sa kantite bon ki ete anver mwa la, inkrwayab. Pa pe koz anver mo fami, pa pe koz faver la, pe koz mwa li direkteman. Allah bon anver mwa. Eski mo resi konpran sa la? Eski mo dakor ar sa? Ki li swa mo enn tifi, ki li swa mo enn madam, ki li swa mo enn ninport kisannla, eski mo resi konpran Allah bon anver mwa, extra mem bon anver mwa? Eski mo konvinki lor la?